Naaiv yiem Portland nyei waterfall, ninh mbuo heuc Angel Hair nor. Liuz aqv, ih hnoi yie mbuo daaih njaaux nor maaih camv zungv njaaux. Maaih camv bung wuom ndortv njiec. Maaih buo taux wuom ndortv. Mv deix i dauh mbuo gorngv mbuo yangh ga'jauv hiuv sie haic lorz nyanc ga'naaiv ga'ndiev. Naaiv, mbuo maaih hnyouv bun deix mbuo nyanc nyei fai haaix dauh? Nyanc naaiv nor. Yaac gorngv mbuo dorh jienv ga'naaiv daaih nyanc. Yaac bieqc aqv. Nyanc cipv nyanc ga'naaiv hnyouv ndiangx fai yie bieqc mv duqv.